You see a book in the library. It's old, worn out, and its cover's been ripped, drawn on, beaten up. It's been left out in the rain. Over the years, it's taken so much beating and just so many people have abused it. And it's one of the best novels you'll ever read. But so many people pass it up because they see the surface and they don't acknowledge the power of the story that lies within. Sometimes you just gotta scratch through the surface and clean up and listen to when things are calling for you. There comes a time in our life when you've got to stand up for something. You've got to mean what you stand up for. If you represent a movement, you can't hold yourself to a standpoint where you can allow ego or fame to become a part of what the fundamental mission is. Okay? You've got to remember that you are not representing something that needs to just be something of the time. You're not trying to leave behind a trend, okay? You're trying to leave behind something that means something to everybody. And you're not taxing and making other people feel like they're unable to experience the same experience as everyone else, okay? We're 3 minutes into this, and you see, just by scratching the surface, what's being brought to life. And you see that in certain cases, the pen is mightier than the sword. And I had an epiphany one night, okay? With the thought processes that I've had. And, some of the things that I've learned with my peer counseling and the journeys that I've walked through in life and the people that I've met along the way and just things that are on my own accord that I understood. Right? The pen is just as mighty as the sword because both are very, very fundamental weapons in the world, except the pen can hit you twice as lethally as a sword can. A sword can make a flesh wound. A pen can leave behind a lifetime impact
that is fomented on a lie and a fabrication. So you don't put out ammo in order for other people to have that unless you're ready for them to start and try to take shots at you. I have mad props to the people that I like. I really dig watching, They understand, I need for the unfortunate discretion of things that you've got to do to remain able to be able to spread the word of the masses. And whenever I say the masses of the real versus the real, and silence the sheep. Renegades always represent the underdogs. I'm very strategic about things that I do. And legit, when you don't play by people's scripts, well, you change the narrative. So, with that being said and done, 6 minutes in, I want to do a very special thing that most people aren't aware that I am capable of doing. I do a lot of karaoke stuff, and this is one of my hard weeks because 2 years ago, we had a situation come up where this week there was a little girl, 20 years old, who disappeared from Fort Worth, Texas, right from work, straight from the barracks. Vanessa Guillen. Justicia por Vanessa. This is a case that weighs very heavy on my heart, Y para la familia, Guillen. Mi corazón todavía que está puesto con ustedes porque tú bien sabes. Ya es tiempo porque esto que se resuelve. Y bueno, mi corazón está con ustedes y todavía mis oraciones y mi voz te decía estás aquí con ustedes. Those of you that don't know what I just said and are like, what the hell was that? That was me basically letting the Guillen family know that I haven't stopped thinking about them since that day whenever they put out the plea to help get justice for Vanessa 2 years ago. We've come a long way, but we still have a long way to go, and hopefully they'll be able to resolve that issue with Cecily, who's the only person that's being held accountable due to the suicide whenever the soldier that took Vanessa's life was caught and being taken in. He turned his service weapon on himself. Now, this is for my Guillen family.
no solo que impresiones con dinero, no sé que cualquier que busque un caballero. Yo sí quiero un hombre que me tome en serio, de que no importa que me siento. Quiero palabras bonitas otra vez. Quiero saber encontrar a una mujer que me tenga serenidad en algo solo por un beso. No tengo miedo si me saca piel. Soy a la otra mujer. Soy para perder tiempo. No quiero pensar que tú eres como los demás. Ya fue suficiente, ya me quiero enamorar. No quiero idiota que pierda las horas. Yo quiero encontrar un amor que valga de verdad. Pero el tiempo es siento su besos que me beso. Eso que es dura. Por eso me suena de acá. Que lo veas bonitos otra vez, que sepas cómo traer a una mujer, que me tengas soledad y luego espero eso, no que tengas miedo que piel, porque no estoy hablando de otra mujer, es para tiempo, no quiero pensar que tú eres como los demás. Ya fue suficiente, yo me quiero enamorar, no quiero idiota que pierda las horas. Yo quiero ver el amor. Que pierda las horas. Que verdad, verdad. Es que no soy no sé qué pero no somos ya pasó empezar y ya pasamos y se me encargo espérate para pensar que este carnaval que conmigo ver para ayudarme espero me lo voy a hacer mediante tras ver que no te hace seguir o ser ahora no creo que no somos no te
Listen, you're not more. Que sé que no lo sé que soy. No sé qué voy a hacer. Beligerante me voy a poner de chispa, que se respondecida. Que no voy a hacer. Beligerante me voy a poner.
Poco a poco descubriendo la horrible verdad. Mi alma se ha llenado de una amarga soledad. Y solo en venganza y en verte la cara sufriendo puedo pensar. Sangre en mis ojos de tanto llorar, en la turbia mirada que jamás olvidarás. Y al caer herido perdón suplicarás, y solo al final mi alma descansará. Tiembla porque llegó tu depredador, tú me robaste toda la ilusión. Tu mente solo sabe de traición, eres la serpiente que me envenenó. Vengo con dulces palabras de amor, las mismas que usaste en aquella ocasión. De un hombre amoroso, galante y honesto, que solo en tu mente torcida existió. Que solo en tu mente torcida existió. Que solo en tu mente torcida existió. Mira, tiembla porque llegó la que pasa. Tan pronto como pueda voy a darte mi venganza. Iluso te volviste y hasta muerta me creíste, pero nadie va a salvarte porque vine a destruirte. Desde mi condena te pensaba diariamente y muy frecuentemente yo soñaba con tenerte. Porque por amor un día todo lo perdí, pero vuelvo renovada solo para verte sufrir. Te lo digo miserable, voy a verte sufrir. Tiembla porque llegó tu depredador, tú me robaste toda la ilusión. Tu mente solo sabe de traición, eres la serpiente que me envenenó. Vengo con dulces palabras de amor, las mismas que usaste en aquella ocasión. De un hombre amoroso, galante y honesto, que solo en tu mente torcida existió. Que solo en tu mente torcida existió. Que solo en tu mente torcida existió. Tiembla porque llegó tu depredador, tú me robaste toda la ilusión. Tu mente solo sabe de traición, eres la serpiente que me envenenó. Vengo con dulces palabras de amor, las mismas que usaste en aquella ocasión. De un hombre amoroso, galante y honesto, que solo en tu mente torcida existió. Que solo en tu mente torcida existió. What can you accomplish in 25 minutes? Dime por qué, después de tanto tiempo, me revelas esta oscura realidad. What happens when you put 40 minutes into that? Quisiera hacerlo, no te importó apretar ese gatillo, no sentiste nada. Cuando por fin te vi esa desilusión que por Then you start creating more pedazos en el mar también me mataste a mí. Cómo cayeron mis sueños, and more. ver que no eras quien creí. Tantos momentos bonitos quedaron en And you're only 25 minutes into it. desilusión sentir por ti. En un segundo te perdí. I told you. Ya nunca más podré mirarte. Siempre vamos a recordarte de la legacy de esa niña, la soñadora de Vanessa, y la historia de ella. Siempre vamos a luchar por Vanessa. Te lo juro. Para la voz de Vanessa.